Nawˬ hk'e awˬ bon yehˬ naˍ baꞈ nyiˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ caˬ suhˉ caˇ bon shiˍ mvuh pawehˇ, G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo leh, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, Bon maˍ liꞈ ka naˉ uiˍ 16, Bon maˍ liꞈ ka naˉ uiˍ 16 ka naˉ ehˉ 10 leh 12 hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ shiˍ awˬ nu g'uiꞈ jawꞈ ve pawehˇ htaꞈ g'a te ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve hk'aw, yawˇ naꞈ laˇ ve bon htaꞈ dawˇ nyi leh, a shu yawˇ nyi ma cawˬ ve hk'e taˇ tuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh yuˬ la ve yoˬ. Nawˬ hui ve miˇ yaˇ awˬ ceˬ teˇ hpaˍ, Leˍviˆ chaw, hkehˉ chaw, yaˇ juˬ shi leh mehˇchawˇma teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ veu laˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui kuiˬ yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ha lehˬ ha k'a g'a hti caˇ ve yoˬ. Awˬliˇtawˇhkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ-oꞈ. Teˇ pawˆ htaˇ nawˬ hui htawˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo hk'aw shu ceˬ g'a te jaw taˍ peuˬ ve htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nyi tcuhˉ taˍ-oꞈ. Bon jaˇ. Ngaˬ hui yonˍ leh ngaˬ hui g'aˇ va chehˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ bon jaˇ tehꞈ awˬ lawn taw yawˬ piˇ gaˇ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ nawˉ hkiˇ-oˆ bon yehˬ naˍ baꞈ nyiˇ cuˇ cawˬ htaꞈ uˉ peunˍ leh sheh k'ai chehˇ ve cuˇ cawˬ saˍ laꞈ maˇ k'oˆ, cuˇ cawˬ กรรมการ leh cuˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ taw yawˬ laˇ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ, 44 pawˆ teˇ pawˆ biˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu bon chiˇ mvuh pawehˇ gaˬ la ve teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw cawˬ ve ha lehˬ dawˇ sha ve, chehˇ cawˬ sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ le. Ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. 44 pawˆ teˇ pawˆ caˬ suhˉ caˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ te ve cuˇ cawˬ shiˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo kuˬ laˇ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ piˇ laˇ ve, leuˉ leh kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ le. 44 pawˆ k'oˆ law k'o, hk'a caweh maˇ-oˬ ve yoˬ le. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ ca shawˍ law k'o, chaw mawˇ hpawˇ k'ai la-oˬ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ cawˬ taˍ kawꞈ ve kaꞈ 44 hk'awꞈ biˇ leh, 44 pawˆ teˇ pawˆ leh leuˉ leh kaꞈ maˇ maw maw law k'o, 44 hk'awꞈ biˇ ve leh daꞈ jaˇ ve bon yehˬ lonˉ kaꞈ chiˇ aꞈ tuˬ ve, bon pawehˇ lonˉ te tuˬ ve aꞈ k'oˆ laˇ ve pa taw le, g'a kaˇ ve pa taw, nawˬ geh teˇ geh ha lehˬ leh G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Haꞈ ve hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ nawˉ hkiˇ-oˆ cuˇ cawˬ bon yehˬ naˍ baꞈ nyiˇ teˇ yehˬ k'a le le, teˇ g'aˇ le le geh g'a ga ha lehˬ la ve, teˇ geh laˬ leh, yawˇ hui G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a hkanˍ caˇ leh g'a haꞈ yuˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ teˇ geh yawˇ geh shaˉ hkiˆ hkanˍ leh, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi hk'aˬ ma uiˍ jaˇ, hk'aˬ ma mvuh jaˇ ve, hk'aˬ ma kanˇ paˆ cawˬ ve htaꞈ teˇ geh ngaˬ hui chiˇ mvuh chehˇ ve. Yaꞈ nyi chiˇ mvuh ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nyi htaˇ le, ngaˬ hui ve daꞈ jaˇ ve, ngaˬ hui ve k'a muiˬ hkawˇ, nyi ma awˬ hk'aw tawˆ la ve k'a muiˬ hkawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ to teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yehˇ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ ve chi hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ cawˬ jaˇ ve le. Ngaˬ hui chi hk'e te ve hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ awˬ to lehˬ yonˍ ve lehˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve taˇ tuˬ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ lo awˬ bon chi htaꞈ g'a haꞈ yuˬ tuˬ ve aꞈ, teˇ geh G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve aꞈ ngaˬ hui dawˇ law jaˇ ve yoˬ le. Chi pa taw leh yaꞈ nyi caˬ suhˉ caˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui te chehˇ ve lehˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, leuˉ leh kaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha naꞈ laˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo yuˬ veu laˇ leh, teˇ geh G'uiˬsha taˇ ve maˇ k'oˆ, leuˉ leh kaꞈ g'a taˍ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ nawˉ hkiˇ-oˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cuˇ cawˬ yaˇ ceh tiˉ maˇ heˆ. K'awꞈ caˉ leh gaˬ la taˍ ve hkehˉ chaw mui chaw maˇ k'oˆ, leh yaˇ cawˬ shi maˇ k'oˆ le, mehˇchawˇma maˇ k'oˆ, g'a taˍ ve awˬ bon chi teˇ caˉ shu htaꞈ g'a k'awꞈ pehˬ piˇ ve chi, ngaˬ hui hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ cawˬ jaˇ ve le. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui te ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le ve nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui dawˇ law chehˇ ve chi, G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ, ngaˬ hui te tawˆ la ve hk'a peu-eˬ cawˬ G'uiˬsha a loˍ leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve pawehˇ teˇ maˬ hpehꞈ tuˬ ve aꞈ, teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo kaꞈ dawˇ law chehˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi teˇ geh hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve pawehˇ, caˬ suhˉ caˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ, awˬ shiˍ awˬ nu bon chiˇ mvuh pawehˇ chi htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le le. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve pawehˇ te leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve k'o, nyi Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi htaˇ cawˬ, G'uiˬsha yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ ve le. Chi htaꞈ nyi leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ leh ngaˬ hui g'a na leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, g'aꞈ te ve, a shaꞈ teꞈ ve chi htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ shaˉ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha te chiˇ mvuh piˇ-a k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw nyi htaˇ Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpehꞈ k'ai maˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi teˇ geh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu bon chiˇ mvuh pawehˇ awˇ chi awˇ pawˆ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Haꞈ miˇ hpaˍ-oˬ le, teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ, aˉ nyi hk'awꞈ lo 39 pawˆ teˇ pawˆ le, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ li naˍ. A shu yawˇ awˬ to leh a shu yawˇ ve yehˬ k'a cawˬ shaˉ hkiˆ cawˬ ve le. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te haꞈ shaˉ laˇ ve ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve heh hk'aw maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca kuiˬ maˇ k'oˆ le, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ chehˇ ve chi teˇ hpaˍ cawˬ, a shu yawˇ awˬ to leh yehˬ k'a teˇ g'aˇ le kaꞈ hk'a dehꞈ na g'a leh shiˍ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh haꞈ miˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hk'awꞈ, 2025 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo awˇ chi awˇ pawˆ biˇ Liꞈ mehˆ a ca nyi htaˇ le, ka naˉ mehˆ a ca nyi htaˇ daꞈ jaˇ le, awˇ chi awˇ. Ngaˬ awˬ to kaꞈ awˇ chi awˇ hk'awꞈ loꞈ-e ve le. Hk'e k'o awˇ chi awˇ pawˆ biˇ ve awˬ hk'aw lo bon hkawˇ g'a maˍ ve k'o daꞈ jaˇ ve tehꞈ ngaˬ chi hk'e te shawˍ ve yoˬ. Haꞈ miˇ hpaˍ le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ g'a mawˬ leh ngaˬ hui g'a shiˍ a ve teˇ maˬ law k'o le, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw cawˬ teˇ hk'awꞈ uˉ ma cawˬ, awˉ lawˉ peuˬ le ngaˬ hui ve awˬ yawˇ htaꞈ yuˬ ve leh, heh hk'aw lo ti keu ve sheˍ keu ve maˇ k'oˆ le, maˇ sheˍ keu htaˇ kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ leh chiˇ aꞈ leh le, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ ve, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ va leh le, ngaˬ hui ti taˍ muiˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo cawˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve htaꞈ dawˇ law ve htaꞈ awˉ lawˉ teˇ nyi kaꞈ taˍ leh yaꞈ nyi hk'a geh ve cawˬ haꞈ miˇ hpaˍ-oˬ le. Ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ kaꞈ shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ nyiˇ pawˆ le maˍ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha hk'aˬ nyiˇ pawˆ le ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ nyiˇ pawˆ le yawˇ ve a loˍ htaꞈ shiˍ tuˬ ve, yawˇ ve a loˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ la tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, a shu yawˇ awˬ to jawˬ tuˬ ve, a shu yawˇ awˬ to shiˍ tuˬ ve htaꞈ cawˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve hk'e le kanˉ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw awˇ chi awˇ pawˆ awˬ shiˍ awˬ nu bon chiˇ mvuh pawehˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te ve htaꞈ pa taw leh le, ngaˬ hui Aˍbeˍlaˆ hk'a shuˍ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ to yonˍ ve awˬ hk'aw lo Kaˍiˉnaˆ ve taˇ tuˬ aꞈ kehˉ daꞈ ve taˇ tuˬ G'uiˬsha htaꞈ taˇ piˇ ve pa taw, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh. Htaiˇ hkawˇ law k'o na sha jaˇ mehˍ le, tawˇ hkawˇ ce โปรดปราน ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve taˇ tuˬ hpehꞈ tuˬ ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ Nawˇ hkiˇ-oˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh teˇ geh cuˇ caˇ leh te chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve taˇ tuˬ hpehꞈ tuˬ ve g'aw k'ai peuˬ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ hpehꞈ tuˬ ve cawˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo tawˆ la ve awˬ ceuˬ g'a hpehꞈ ve law. Chi pa taw yaꞈ nyi teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve le awˬ lawn lonˉ tehꞈ leh k'o, nyi ma hk'aw tawˆ la ve bon uiˍ hkawˇ htaꞈ yaw leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ-oˆ. K'o nyi ma awˬ hk'aw tawˆ la ve ngaˬ hui te ve teˇ ceuˬ le cawˬ, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw tawˆ la ve cawˬ a yiˇ te ve le, ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ teh ve tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve. Chi pa taw nyi ma hk'aw tawˆ la ve bon chiˇ mvuh pawehˇ maˇ k'oˆ kaꞈ awˬ shiˍ awˬ nu bon chiˇ mvuh pawehˇ chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw tawˆ la ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui te ve law k'o le, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve law k'o le, G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh le, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ chi hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh, Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 16 maˬ ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. Oˇ kaˬ lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ gaˬ la ve, oˇ htaˇ law k'o, te ve pawehˇ teˇ maˬ le cawˬ yawˇ G'uiˬsha tawˇ piˇ a ve cawˬ ve. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha te tcuh gaˇ ve, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve maˇ k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi yawˇ ve chaw, yawˇ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, yawˇ ve chaw htaꞈ yaw piˇ a ve yoˬ. Chi pa taw leh, Liꞈ hpu chi taw awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ a le k'o, awˬ shiˍ awˬ nu g'euꞈ jawꞈ ve pawehˇ htaꞈ g'a te ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ gaˬ la ve g'a te ve, taˇ leuˆ piˇ le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi g'a te ve k'o, maˇ te maˇ hpehꞈ g'a te ve tehꞈ k'o, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve hk'aw, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve hk'aw g'a te ve, yawˇ naꞈ laˇ ve bon htaꞈ dawˇ nyi leh, a shu yawˇ nyi ma cawˬ ve hk'e taˇ tuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh g'a yuˬ la ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh, yaꞈ nyi ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ g'a mawˬ chehˇ ve maˇ jaˇ le. A shu yawˇ nyi ma cawˬ ve, cawˇ ve maˇ heˆ le, cawˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ taˍ uiˍ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo le, g'a taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nyi ma cawˬ ve hk'e, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ g'a laˬ ve, g'a yuˬ laˬ ve tehꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh pawehˇ chi teˇ maˬ te ve chaw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chaw g'a te ve. Awˬ lawn k'o, Heˍbrehˇ liꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ a le k'o, Heˍbrehˇ liꞈ kaˉ naˆ ve 11 maˬ ka naˆ 3 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ a, yonˍ ve htaꞈ pa taw leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chi a shu te hpanˍ ve maˇ k'oˆ le, hk'a peu-eˬ chi ngaˬ hui shiˍ shehˍ hpaˇ, g'a shiˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la ve. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chaw shiˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la ve, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh a shu te hpanˍ shehˍ hpaˇ le, awˬ shehˍ hpaˇ a shu le tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui shiˍ la ve chaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo shiˍ la ve. Chi pa taw leh teˇ ceuˬ le le lehˬ, G'uiˬsha lehˬ awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui shiˍ la ve yoˬ. Chi pa taw awˉ lawˉ teˇ maˬ ngaˬ hui te ve pawehˇ chi awˬ hk'aw lo, bon chiˇ mvuh pawehˇ chi awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve, G'uiˬsha a loˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve pawehˇ hpehꞈ tuˬ ve chaw, awˉ lawˉ teˇ maˬ awˬ lawn ehˉ awˉ lawˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh g'aw leh dawˇ nyi gaˇ ve chaw le. Bon maˍ ve liꞈ kaˉ naˆ ve 16 maˬ ka naˆ 10 awˬ hk'aw lo cawˬ ve, hk'aˬ hk'e le tehꞈ k'oˆ law k'o, teˇ ceuˬ le le lehˬ, teˇ ceuˬ le le piˇ laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve aꞈ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo g'a dawˇ nawˇ ve yoˬ. Pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo le, bon chiˇ mvuh pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo chaw g'a dawˇ nawˇ cawˇ ve chaw, ngaˬ cawˬ taˍ ve teˇ ceuˬ le le ngaˬ g'a taˍ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, piˇ laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a dawˇ nawˇ ve, g'a shiˍ ve, g'a yonˍ ve tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, pawehˇ maˇ k'oˆ le, te ve teˇ yanˇ htaˇ chaw yawˇ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo chaw dawˇ nawˇ leh, yawˇ ve nyi ma hk'aw cawˬ ve chaw, G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ tiˉ yoˬ. Yawˇ hui ve a shaꞈ htaꞈ ponˬ laˇ shehˍ hpaˇ, yawˇ hui ve muiˬ ti vaˇ ti maˇ k'oˆ le, to nuˇ to shaˆ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo piˇ laˇ shehˍ hpaˇ, haꞈ shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, dawˇ nawˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ leuˆ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, haꞈ ve hpaˇ lehˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve chaw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ shiˍ chehˇ ve htaˇ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ le, ngaˬ hui te keu ve awˬ nyi teˇ nyi htaꞈ taˍ leh, g'euꞈ jawꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi hk'a gaˬ chaw, ngaˬ hui G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ ve hk'e le, G'uiˬsha lehˬ awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chaw, yaꞈ htaˇ k'a muiˬ hkawˇ hk'aw kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'a k'ai peuˬ ve chaw, mvuhˇ haw kaꞈ G'uiˬsha hkawˇ na ve le, mvuhˇ yeˬ kaꞈ G'uiˬsha hkawˇ na ve, teˇ ceuˬ le le chaw G'uiˬsha lehˬ awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ mawˬ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh G'uiˬsha awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw leh ngaˬ hui te taˍ ve, ngaˬ hui ve kanˉ ngaˬ hui te ve, G'uiˬsha ve kanˉ G'uiˬsha te ve pa taw, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ shuˍ nu teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a g'euꞈ jawꞈ leh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha lehˬ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh chiˇ mvuh leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve, chi ve ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw cawˬ law k'o le, ngaˬ hui bon chiˇ mvuh pawehˇ chi awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, awˬ lawn ehˉ nyiˇ maˬ teˇ maˬ cawˬ, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 9 le, chi awˬ hk'aw lo cawˬ ve, hk'aˬ hk'e le tehꞈ k'oˆ law k'o, daꞈ jaˇ ve taˇ tuˬ htaꞈ taˇ leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ-oˆ ce. Hk'awꞈ nawˉ lo ngaˬ hui tawˇ tcuhˉ hkawˇ teh taˍ ve yoˬ le. Liꞈ hpu chi taw caˉ daꞈ leh, daꞈ jaˇ ve chi awˬ caˉ daꞈ law k'o, G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo le, daꞈ jaˇ ve nawˬ cawˬ taˍ ve daꞈ jaˇ ve le, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve, G'uiˬsha taˇ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve, ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˍ laˇ ve chaw laˇ oˬ ve leh htaiˇ ve ca g'awꞈ k'aꞈ ciˉ peuˬ daꞈ le. Liꞈ hpu chi taw awˬ hk'aw lo htaiˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ law k'o le, awˉ lawˉ pui nawꞈ la ve awˬ shiˍ awˬ nu maˇ k'oˆ leh nawˬ cawˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ taˇ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve laˇ oˬ ve chi tawˇ cawˆ hkawˇ daꞈ jaˇ le. Hk'aˬ hk'e le tehꞈ k'oˆ law, G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh ve awˬ hk'aw lo nawˬ g'a taˍ ve daꞈ jaˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ taˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ bvuhꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, ha nyi ma le, daꞈ jaˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu k'oˆ law k'o, peuˬ laˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ yehˇ ehˉ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ k'o hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve le. Yaꞈ nyi hk'e le, caˬ suhˉ caˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ te laˇ law k'o, ngaˬ hui ve muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ le heh hk'aw lo cawˬ ve aˉ hpeh shiˍ lonˉ lehˬ shu aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ taˇ la ve hpui muiˇ shiˍ lonˉ yoˬ. Maˇ k'oˆ kaꞈ, daꞈ jaˇ ve shu aꞈ kehˉ daꞈ ve chaw, ngaˬ hui g'a fuiˍ teh ve aꞈ k'oˆ gaˇ ve. Daꞈ jaˇ ve k'oˆ ve chaw, a ma le, nyi a leh daꞈ jaˇ ceh meh. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo chaw dawˇ cheˆ leh fuiˍ teh ve, G'uiˬsha tanˇ piˇ tuˬ ve, G'uiˬsha ve bon yehˬ hk'aw yuˬ laˬ tuˬ ve, daꞈ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ cheˆ leh ngaˬ hui fuiˍ teh ve aꞈ, tcuhˉ kuiˬ chi hk'e te paw ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui fuiˍ teh ve le G'uiˬsha piˇ tuˬ ve, G'uiˬsha tanˇ piˇ tuˬ ve k'oˆ leh, peuˬ laˬ ve ngaˬ hui caˇ gaˇ kaꞈ aˉ hpehˇ lonˉ ve chaw mehˬ jaˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon g'a maˇ g'a caˇ le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'a yuˬ laˬ leh G'uiˬsha tanˇ piˇ ve. Awˬ lawn k'o, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ leh htaˇ, peuˬ laˬ ve Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ gaˬ la ve yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ taˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, tuˉ taˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ kuiˉ awˬ haiˉ maˇ cawˬ ve, daꞈ jaˇ ve yawˬ ehˉ g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ co-e law k'o, hk'aˬ hk'e k'oˆ a le k'o, daꞈ jaˇ ve tanˇ tuˬ G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw leh a shaꞈ teꞈ ve ngaˬ hui teˇ ceuˬ le shu htaˇ k'oˆ k'ai ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui lehˬ teˇ ceuˬ le hk'a cawˬ ve, hk'a haꞈ yuˬ ve hk'a peu-eˬ chi piˇ laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ htaꞈ daꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve g'a taˍ ve, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo cawˬ ve teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'a tanˇ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ tanˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a dawˇ cheˆ ve le. Awˬ shiˍ shehˍ hpaˇ ceh tiˉ maˇ heˆ le. Dawˇ cheˆ leh chi teˇ hk'awꞈ ngaˬ chi tanˇ tehꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a k'oˆ daꞈ leh, cawˇ daꞈ ve hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ g'a yuˬ laˬ ve k'o, oˇ htaˇ law k'o ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ k'oˆ le. Hawˉ hk'aˆ teˇ hpaˍ chi pawehˇ chi hk'e te laˇ law k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'a laˬ ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ g'a laˬ leh g'a tawˆ maw leh, G'uiˬsha ve htaꞈ g'a chiˇ mvuh la ve, g'a taˍ uiˍ la ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ co-e law k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ a le k'o, Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo chi ngaˬ hui yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le maˇ k'oˆ le, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ g'a laˬ ve, peuˬ laˬ ve ngaˬ ve cuˇ cawˬ kaꞈ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ maˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ ca taˇ la ve chi mvuhˇ hpeuꞈ maˇ k'oˆ le, yehˬ shehˍ hpaˇ hk'a dehꞈ pfuhˇ e veu laˇ leh ca yuˬ keu la ve k'o, maˇ shiˍ le nawˉ hkiˇ oˇ ceuˬ cawˬ awˬ hk'aw lo hk'a hpehꞈ chehˇ naˍ. Yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ shaw, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ k'a awˬ ta te leh le, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'a ca yuˬ k'oˍ la ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'a ca lawˬ hkawˇ la ve yoˬ. Chi ve lehˬ, teˇ kuiˬ teˇ cawˇ ve ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ caˉ daꞈ leh taˇ tuˬ chi lehˬ, a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo dawˇ cheˆ leh, a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo fuiˍ teh taˍ ve awˬ ceuˬ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ tehꞈ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ daꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn ehˉ shehˆ maˬ teˇ maˬ le ngaˬ hui g'a k'awꞈ mawˬ sheˍ ve, Bon maˍ ve liꞈ kaˉ naˆ ve 16 maˬ ka naˉ 11 te 12 awˬ hk'aw lo cawˬ ve, hk'aˬ hk'e le k'o, g'a taˍ ve awˬ bon shu htaꞈ teˇ caˉ awˬ bon k'awꞈ piˇ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ taˉ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui shu G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon awˬ ca k'oˆ law k'o, maˇ keunˍ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ. Maˇ keunˍ ve awˬ hk'aw lo g'a ve awˬ bon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw cawˬ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon chi htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ shu keunˍ ve chaw k'awꞈ hpehꞈ la leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw leh, teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui te kuiˬ te cawˇ ve shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve hk'a peu-eˬ shaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ shiˍ shehˍ hpaˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ co ha hpawˇ law k'o kaꞈ, shu htaꞈ teˇ caˉ k'awꞈ piˇ g'a tuˬ ve aꞈ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ ve aꞈ, ngaˬ hui htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui te chehˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ maˇ k'oˆ, awˬ shiˍ awˬ nu bon chiˇ mvuh pawehˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a taˍ ve aꞈ caˉ daꞈ law k'o, teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ chi ngaˬ hui te leh le, ngaˬ hui g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui chi teˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ leh nyi hk'aˇ maˇ suh le. Haꞈ ve cuˇ caˬ awˬ laiˉ maˬ awˬ viˉ awˬ nyi maˇ k'oˆ kuˬ veu laˇ leh le, liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh ve maˇ k'oˆ le, teˇ geh shaˉ hkiˆ hkanˍ ve G'uiˬsha ve bon aꞈ chiˇ mvuh ve. Chi ve lehˬ, haꞈ ve paˍ-oˬ le, ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ pa taw, ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve pa taw leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ tuˬ chi, g'a taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teˇ geh k'awꞈ taˇ leh, teˇ geh k'awꞈ shaw hpoˆ leh le, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ maˇ k'oˆ leh, mehˇchawˇma maˇ k'oˆ, yaˇ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ, yaˇ cuˬ chi hpfuhˇ kuiˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ ve. Leuˉ leh kaꞈ yaꞈ nyi gaˬ la ve hkehˉ chaw mui chaw teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le kaꞈ ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ teh taˍ ve chi htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Chi ve lehˬ, nawˉ hkiˇ-oˬ, bon yehˬ naˍ baꞈ nyiˇ ve cuˇ cawˬ g'a taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ, G'uiˬsha geh lo g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ g'a leh, g'a haꞈ yuˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ caˉ awˬ bon chi k'awꞈ pehˬ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi lehˬ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve lehˬ, caˬ suhˉ caˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ chi tehꞈ te ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon ceh te ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e le, shu awˬ pon kaꞈ awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ uiˍ jaˇ, daꞈ jaˇ leh haꞈ k'aˉ puiˉ ve leh, naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, haꞈ shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui ceh tiˉ g'a haꞈ yuˬ mehˆ. Awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ g'a haꞈ tuˬ ve ngaˬ hui ve kanˉ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh haꞈ ngaˬ oˇ le, 2025 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te ve bon chiˇ mvuh pawehˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui taˇ tuˬ htaꞈ daꞈ jaˇ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha G'uiˬsha chiˇ mvuh ve maˇ k'oˆ, 2025 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teh taˍ ve meuꞈ kuiˬ vaˇ kuiˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ g'a haꞈ yuˬ leh G'uiˬsha bvuhꞈ g'a chiˇ mvuh k'ai peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha leh a hkaw anˬ piˇ laˇ leh 2026 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ teˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ve awˬ bon chi, chi teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ 2026 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a haꞈ yuˬ tuˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a k'awꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve, chi aꞈ kehˉ leuˉ leh kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la leh, ngaˬ hui awˬ pon teꞈ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ tuˬ ve chi htaꞈ coˇ caˇ leh le, a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw 2026 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo k'o, hk'aˬ hk'e kaꞈ le G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ geh gaˬ la ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui na yuˬ ve law k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tehꞈ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw 2026 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui teˇ geh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui lehˬ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ leh shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve hk'aw hpehꞈ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui coˇ caˇ leh teˇ geh te k'ai veuˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui te chehˇ ve pawehˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a dawˇ nawˇ taˍ ve lehˬ, G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui lehˬ g'a taˍ ve awˬ bon, ngaˬ hui nyi ma cawˬ ve hk'e daꞈ jaˇ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ g'a taˇ piˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui G'uiˬsha geh awˬ bon g'a taˍ ve chi htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui ve awˬ to, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ pon ceh tiˉ maˇ heˆ, ngaˬ hui ve ceuˇ cawˬ awˬ pon ceh tiˉ maˇ heˆ, awˬ nu ve ceuˇ cawˬ awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ teˇ caˉ awˬ bon k'awꞈ piˇ g'a tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te maˍ laˇ ve yoˬ. Lehˬ yaꞈ nyi g'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha geh cawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ le, leuˉ leh kaꞈ nawˇ kiˇ-oˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ le bon yehˬ naˍ baꞈ 20 awˬ hk'aw lo ve teˇ yehˬ k'a le teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo, 30 pun 60 pun 100 pun hk'a geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ chi hk'e te piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le k'o, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ awˬ bon jaˇ le.